Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama marilah kita panjatkan syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, kerana pada hari ini kita berada pada hari yang terakhir dalam bulan Sya'ban. InsyaAllah kita akan mula berpuasa esok hari, hari Selasa insyaAllah, 1 Ramadan bersamaan dengan 12 Mac 2024. Kuliah duha pagi ini bolehlah dianggap sebagai kuliah duha yang terakhir. Sebab esok, kalaupun ada kuliah, kita akan lakukan pada sebelah petang jam 6 petang. InsyaAllah. Kita berdoa mudah-mudahan Allah berkati pada hari terakhir Sya'ban ini, dan Allah panjangkan usia kita, diberi kekuatan dan kesehatan untuk memasuki bulan Ramadan esok. Hadirin dan hadirat, pelajaran kita pada hari ini adalah berdasarkan kitab Tafsir Al-Furqan, juz yang ke-6. Al-Furqan, juz yang ke-6, halaman 319. Iaitu pelajaran second last. Di bawah tajuk Jangan melampaui batasan dalam beragama. Jangan melampau-lampau dalam beragama. Apa makna jangan melampau dalam beragama? Kepada siapa sebenarnya ayat ini pada asalnya ditujukan oleh Allah? Dan bolehkah kita sebagai umat akhir zaman mengambil pengajaran daripada ayat ini? Ini yang akan kita bincangkan pada pagi ini, insya-Allah. Tajuk jangan melampaui batasan dalam beragama berdasarkan ayat 76 hingga 79 dari surat Al-Maidah. Dalam tafsir Al-Furqan, juz yang ke-6, halaman 319. Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Kita bacakan satu ayat dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wa la naf'a. Wallahu huwas sami'ul alim. Katakan, hai Muhammad, mengapa kamu menyembah selain daripada Allah? Katakan olehmu, hai Muhammad, hei orang-orang ahli kitab, mengapa kamu menyembah selain daripada Allah? Sesuatu yang tidak dapat memberi mudarat kepadamu dan tidak pula memberi manfaat. Dan Allah lah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Demikian bunyi ayat dan makna terjemah harfiahnya ayat 76 surat Al-Ma'idah. Okey. Kita baca dulu mukaddimah. Pada ayat-ayat terdahulu atau pada pelajaran terdahulu, Allah Subhanahu wa taala dah sebut dah bahawa Nabi Isa itu abduhu wa rasuluh. Isa itu hambanya dan rasulnya. Selain itu juga Maryam, ibu Musa, adalah wanita yang mulia. Selanjutnya pada ayat berikut, ayat yang kita bacakan tadi, Allah menyebut betapa dan sebab mengapa orang-orang Nasrani mempertuhankan Isa. Jadi ayat tadi memberi isyarat, katakan olehmu, hai Muhammad, hei orang-orang Nasrani, mengapa kamu menyembah selain daripada Allah? Padahal yang kamu sembah itu tidak dapat memberi manfaat dan tidak dapat pula menolak mudarat daripada kamu. Jadi ayat ini pada asalnya ditujukan kepada orang-orang Nasrani Kristian pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadikan Isa itu sebagai salah satu daripada Tuhan. Kita ulas sedikit tentang ayat ini. Kata Imam Ibn Katsir, Allah Subhanahu wa taala mengingkari. Allah Subhanahu wa taala mengingkari melalui ayat ini terhadap orang yang menyembah selain daripada Allah. Menyembah berhala ke? Menyembah malaikat ke? Menyembah jin ke? Menyembah manusia ke? Menyembah emas ke, perak, batu, pokok? Sebab kesemuanya itu tidak dapat memberi manfaat kepada kamu yang menyembah dan tidak akan mampu menolak mudarat yang akan menimpa kamu. Itu komen dari Imam Ibn Katsir.
Dan Imam Al-Maraghi pula menambah, ayat ini menunjukkan betapa batil hujah dan dalil yang dipergunakan oleh orang-orang Yahudi terhadap Isa alaihi salam. Semua kita tahu bahawa orang-orang Yahudi bukan hanya memusuhi agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudi juga memusuhi Nasrani. Itu sebabnya apa yang terjadi di Gaza, di Palestin hari ini. Yang Yahudi binasakan bukan hanya masjid, tapi juga gereja. Walaupun mereka sama-sama Bani Israel. Ustaz ulang sekali lagi. Yahudi yang punya anggapan bahawa mereka adalah the chosen one, manusia terpilih, manusia yang dikasihi dan disayangi oleh Allah melebihi dari segala-galanya. Mereka bukan hanya menolak Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang Arab, tapi Yahudi juga menolak Nasrani, Kristian. Walaupun mereka sama-sama Bani Israel. Apalagi di dalam Bible disebut oleh Nabi Isa, tidaklah aku ini diutus melainkan untuk menyempurnakan ajaran Musa, melainkan untuk menyempurnakan ajaran Taurat. Statement ini sangat dibenci oleh Yahudi. Sebab statement itu membawa makna Taurat masih tidak sempurna, Yahudi masih tidak sempurna. Jadi Yahudi mereka kata Isa itu adalah anak zina. Sebab Maryam tidak punya suami. Lalu Yahudi tuduh Nasrani Kristian itu Isa khasnya adalah anak zina. Maryam, ibu Nabi Isa itu dikatakan sebagai wanita jahat. Maaf cakap, bahasa kita, Maryam itu pelacur. Begitu tuduhan Yahudi terhadap Isa dan ibunya Maryam. Itu tuduhan Yahudi. Dari sisi lain pula, Nasrani, Kristian mendakwa Isa itu anak Tuhan atau Isa itu Tuhan. Ini juga sudah melampau. Memuji dan menyanjung Nabi Isa secara melampau. Jadi sikap atau pandangan Yahudi terhadap Isa dan Maryam salah, mengatakan Isa itu anak zina dan Maryam itu pelacur, dah melampau. Sikap Nasrani Kristian
sampai menjadikan Isa itu sebagai Tuhan yang perlu disembah juga melampau. Kita umat Islam dilarang berbuat demikian. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "La tutruni kama ataratin nasara ibnu Maryam." Jangan kamu anggap aku secara keterlaluan. Jangan kamu sanjung aku secara keterlaluan, sebagaimana sanjungan orang-orang Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Innama ana abdun, Abdullah. Aku adalah seorang hamba Allah. Katakan saja aku ini Abdullah, hamba Allah, wa rasuluh, dan rasulnya. Perkara ini telah diingatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam lima belas abad yang lalu. Hadis riwayat Bukhari daripada Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ada hadis itu pada bahagian akhir pelajaran hari ini. Kata Wahbah Al-Zuhaili, macam mana Isa itu dikatakan Tuhan, padahal Isa itu hidupnya melalui fasa demi fasa. Sebagaimana di dalam rahim Maryam, daripada nutfah mani ke fasa alaqah segumpal darah sampai ke marhala atau fasa mudghah seketul daging. Kejadian Isa itu begitu dalam perut Maryam. Dalam perut Maryam, Isa tidak melihat. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala Maha melihat lagi Maha mendengar. Macam mana Isa, seorang insan itu dikatakan Tuhan? Ditambah pula oleh Syekh As-Sa'di. Ayat di atas diakhiri dengan bahawa Allah itu Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Sedangkan Isa itu sendiri tidak mendengar, tidak mengetahui. Sama seperti manusia biasa. Makan, minum, sakit, dan lain-lain. Demikian lebih kurang ringkasan dari ayat 76 surat Al-Maidah. Kita teruskan dengan ayat berikut. Ayat 77. Ini ayat yang menyuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada mereka jangan melampau dalam beragama. Qul ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum ghairal haqq wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qabl wa adallu katsira
وَضَلُّوا عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ. Terjemahannya, katakan hai Muhammad kepada mereka. Maksudnya kepada orang-orang Nasrani Kristian dan kepada ahli kitab termasuk Yahudi. Apa kata Nabi atas arahan Allah? Hei ahli kitab, janganlah kamu berlebih-lebihan atau melampaui batas dengan cara yang tidak benar dalam agamamu. Bighairil haq. Wahai ahli kitab Yahudi dan Nasrani, la taghlu fi dinikum ghairal haq. Jangan kamu melampaui batasan dalam beragama dengan cara yang tidak benar. Dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu orang-orang yang telah sesat dahulunya sebelum kedatangan Nabi Muhammad, dan mereka telah menyesatkan kebanyakan manusia, termasuk pendeta-pendeta mereka, ulama-ulama Yahudi dan Nasrani. Mereka telah menyesatkan pengikut masing-masing, dan mereka tersesat dari jalan yang lurus. Bismillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam ayat ini Allah suruh pada asalnya kepada ahli kitab. Qul ya ahlal kitab. Bila disebut ahli kitab, dia merujuk kepada Yahudi dan Nasrani. Sebab Yahudi ada kitab Taurat dan Nasrani Kristian ada kitab Injil. Lalu Allah Subhanahu wa taala larang mereka jangan melampaui batas dalam beragama dengan cara yang tidak benar. Ghairal haq. Menurut kaedah ilmu tafsir yang selalu kita ulang-ulang, apa dia kaedah utama ilmu tafsir? Al-ibrah bi umumil alfaz, la bi khususil asbab. Pengajaran yang ada dalam Quran seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul, ayat itu pada asalnya melarang ahli kitab jangan melampaui batasan. Tapi sebenarnya pengajarannya juga untuk kita umat akhir zaman, umat Muhammad. Itu makna kaedah tersebut. Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan. Kalau Nasrani Kristian mendakwa Isa anak Tuhan, Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan. Dah melampau. Menyanjung Uzair dan menyanjung Isa secara melampau. Pengajaran yang dapat diambil, kita umat Islam juga jangan seperti Yahudi dan Nasrani.
yang menyanjung Nabi Muhammad secara melampau. Sampai ada di antara yang menyuruh, kalau pergi ke Madinah jangan lupa ziarah kubur Nabi. Dan buat pengakuan di atas kuburan Nabi. Minta supaya Nabi ampunkan dosa-dosa mereka. Minta Nabi sampaikan kepada Allah agar Allah ampunkan dosa-dosa mereka. Itu dah melampau. Walaupun kita minta kepada Allah, tapi kita datang ke kuburan Nabi, itu sifat yang sudah melampau. Sebab ayat 64 dari surat An-Nisa yang maknanya lebih kurang, apabila kamu datang kepada Nabi, lalu kamu nyatakan dosa-dosa yang kamu telah lakukan, lalu Nabi pun berdoa, lalu Allah kabulkan doa Nabi. Kata ulama tafsir, ayat itu menunjukkan ketika Nabi masih hidup. Jangankan Nabi, kita datang kepada ustaz-ustaz biasa, minta tolong supaya ustaz-ustaz tersebut doakan agar Allah ampunkan dosa-dosa kita, boleh. Tapi syaratnya, yang berdoa, yang kita minta tolong doakan itu masih hidup. Dan kita jumpa. Tidak salah. Tapi setelah seseorang itu meninggal dunia, hatta bergelar wali, datangi kuburannya, wali ini ke wali itu ke wali songo ke, minta supaya mereka sampaikan permohonan ampun kepada Allah. Tak. Menurut pandangan yang lebih kuat, menurut pandangan yang betul, tak boleh. Kita boleh mohon kepada Allah bila-bila masa, tak kira di manapun kita berada, hatta dalam rumah. Pilih masa yang sangat bagus. Sebagaimana Allah berfirman dalam Al-Quran, pada waktu sahur mereka memohon ampunan kepada Allah. Wabil ashari hum yastaghfirun. Ketika dalam sujud, ketika selesai tahiyat akhir sebelum salam, mohon ampun pada Allah. Bangun tidur, jadi dalam hal ini, apabila kita berlebih-lebihan atau melampau dalam beragama, sama ada tafrid atau ifrat. Ini dua istilah. Kalau kita banyak melakukan dosa, tuduh ini, tuduh itu, namanya tafrid. Kita lakukan tidak sebagaimana yang dituntut. Salat wajib 5 kali, kita buat hanya 2 kali dalam sehari. Kadang-kadang tak buat langsung, namanya tafrid. Tapi bila seharian 24 jam kerja kita salat saja, itu namanya ifrat. Kedua-duanya dilarang oleh agama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
sedikit penjelasan tentang la taghlu fi dinikum ghairal haq. Ayat berbunyi, jangan kamu berlebih-lebihan dengan cara tidak benar dalam agamamu. Ayat ini melarang kita berlebih-lebihan dalam perkara yang tidak benar, yang tidak ada dalil, yang tidak ada hujah. Ini memberi isyarat berlebih-lebihan dengan cara yang benar adalah dibolehkan. Ini poin penting. Ustaz ulang sekali lagi, bunyi ayat la taghlu fi dinikum ghairal haq. Jangan kamu melampaui batas dengan cara yang tidak benar dalam beragama. Melampaui batas dengan cara yang tidak benar maknanya bila kita melampau-lampau, berlebih-lebihan dalam perkara yang tidak benar, yang tidak ada dalil, tidak ada hujjah. Mafhum mukhalafah, itu istilah ilmu tafsir. Pemahaman terbaliknya, melampau-lampau, berlebih-lebihan dalam perkara yang benar adalah dibolehkan. Boleh Ustaz jelaskan, Pak Ustaz, apa maksudnya kita dibolehkan berlebih-lebihan dalam perkara yang benar? Ustaz tulis di sini. Maksudnya berlebih-lebihan dengan cara yang benar ialah dengan makna bersungguh-sungguh mencari kebenaran, bersungguh-sungguh mencari kebenaran dengan segala cara apapun agar tercapai kebenaran yang hakiki. Ini dia. Ibu-ibu dan bapa-bapa serta para pemirsa yang saya hormati. Minta maaf kalau Ustaz buat contoh seperti ini. Dulu ketika umur 20 tahun, 25, 30, kita sudah beragama Islam. Alhamdulillah. Tapi Islam kita, Islam keturunan. Islam nenek moyang. Islam ikut-ikutan. Kita tak belajar Al-Quran, tafsir tak belajar. Akidah tak belajar. Hadis-hadis Nabi kita tak belajar. Itu yang kita sebutkan Islam keturunan. Nah sekarang sudah umur 50, 60, 70. Kepada kita didedahkan tafsir Quran, syarah hadis Nabi, ilmu akidah, Asmaul Husna. Kita dah mula belajar. Dulu kita tak belajar. Lalu kita bersungguh-sungguh mencari kuliah-kuliah seperti ini. Yang ustaz-ustaz kita tidak cakap kecuali bawa ayat Quran, hadis Nabi. Kesungguhan kita ini begitu tahu kebenaran dari Al-Quran dan hadis Nabi. Kita tinggalkan yang lama. Sekedar cakap nenek moyang. Sekedar cakap ibu bapa. Kita tinggalkan.
kesungguhan kita dalam hal ini ingin beragama berasaskan dalil Quran dan Sunnah. Mengapa kita berlebih-lebihan dalam hal ini? Setiap perkara dalam Islam kita selalu minta dalil. Sehingga orang-orang tertentu, pihak-pihak tertentu, kita digelar sebagai Wahabi. Sikit-sikit minta dalil, sikit-sikit minta dalil. Itu namanya berlebih-lebihan dalam perkara yang benar. Mengapa benar? Senang saja jawabannya. Nabi yang cakap. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan untukmu dua perkara, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Ini namanya berlebih-lebihan dalam perkara yang hak. Kita sanjung Nabi Muhammad, namun demikian kita tidak berlebih-lebihan sampai datang ke kuburan Nabi minta-minta. Kita juga tidak hina Nabi Muhammad sebab beliau maksum. Ni pemahaman ini sangat mustahak. Tahniah ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa yang Ustaz lihat menampakkan kesungguhan untuk belajar agama berdasarkan dalil. Gunakan buku. Ustaz selalu dikatakan berlebih-lebihan. Sampai Ustaz kurangi rehat. Karena sebelum mengajar Ustaz kena baca. Sebelum mengajar Ustaz buat nota. Sampai kurangi tidur. Tidak cukup sekedar baca, buat buku lagi. Biarlah dikatakan berlebih-lebihan, tapi itu berlebih-lebihan dalam perkara yang benar. Ni, kalau kita faham, fahamlah. Orang yang tidak faham tetap tidak akan faham. Yes. Tu dia cantiknya belajar tafsir Al-Quran. Ini diperkuatkan lagi oleh Imam Al-Qasimi. Apa kata Imam Al-Qasimi? Lihat muka surat 324. Ayat ini menunjukkan bahawa al-ghulu, melampaui batasan, itu terbagi dua. Ghulu terbagi dua. Ada namanya ghulu haq. Ghuluun haqqun. Yang kedua, ghuluun batilun. Senang saja mengingatinya. Ghulu berlebih-lebihan. Kata Syekh Al-Qasimi, ghulu terbagi dua. Ada namanya ghulu haq, seperti yang kita sebutkan tadi, sungguh-sungguh dalam menyampaikan agama, beserta dalil-dalilnya, Quran dan Sunnah. Itu namanya ghulu haq. Tapi hati-hati terhadap ghulu batil, yaitu berlebih-lebihan yang salah.
yaitu melampaui batasan kebenaran sehingga bercanggah dengan dalil serta mengikuti perkara-perkara yang syubhat dan samar-samar. Di antara contoh ghulu batil seperti berlebih-lebihan menggunakan air ketika beruduk, itu ghulu. Beruduk sampai setengah kolah air, basuh muka sampai 10 kali, basuh tangan sampai 7 kali. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melarang, la tusrifu fi isti'malil ma' walau kunta ala nahri jar, ala nahrin jarin. Jangan melampau-lampau dalam menggunakan air, walaupun kamu sedang berada di atas sungai. Di atas sungai, air mengalir. Namun beruduk, jangan lebih dari 3 kali. Itu panduan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berlebih-lebihan menyanjung orang-orang saleh. Betul, orang saleh perlu disanjung, perlu dihormati, tapi jangan berlebih-lebihan sehingga mendatangi kuburan-kuburan mereka. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Imam Ahmad, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Al-Hakim, iyyakum wal ghulu fid din. Hindarkan olehmu berlebih-lebihan dalam urusan agama. Fa inna ma halaka man kana qablakum bil ghulu fid din. Sebab binasanya umat sebelum kamu adalah karena mereka berlebih-lebihan dalam urusan agama. Ini hadis yang Ustaz gunakan tadi, Ustaz bacakan tadi. La tutruni kama ataratin nasara ibn Maryam. Innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasulah. Jangan kamu sanjung aku berlebih-lebihan sebagaimana sanjungan orang-orang Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Aku adalah hamba Allah. Panggil saja aku hamba Allah atau Rasulullah. Cukup. Nah, dari sudut yang lain pula, coba dengar apa kata ulama tafsir. Lagi-lagi Imam Al-Qasimi. Allah Subhanahu wa taala sebut sesat 3 kali dalam ayat tadi. Ayat 77. Dallu disebut mereka sesat 3 kali. Ini membawa makna bahawa ahli kitab Yahudi dan Nasrani mereka telah sesat sebelumnya. Kemudian mereka menyesatkan pula orang lain. Dan selanjutnya mereka berterus-terusan dalam kesesatan sebagaimana dulunya. Na'udzubillah min dzalik. Pak Ustaz boleh jelaskan? Ustaz bacakan ayatnya. Qad dallu min qabl. 1. Wa adallu katsira. 2. Wa dallu an sawa'is sabil. Mereka orang Yahudi dan Nasrani
sesat sebelumnya, sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka sesat, mengatakan Isa anak Tuhan, mengatakan Uzair anak Tuhan, mereka sesat. Setelah datang Nabi Muhammad, mereka tak terima ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah mereka menyesatkan pula pengikut-pengikut mereka. Jangan ikut Muhammad. Itu sesat yang kedua. Dan sesat yang ketiga, mereka berterus-terusan sampai mati dalam kesesatan. Hadirin dan hadirat, apa pengajaran yang dapat kita ambil sebagai umat Muhammad? Kalau Ustaz buat contoh, ada orang Islam yang dulunya tak belajar agama, bergelumang maksiat, kalau beragama Islam pun Islam ikut-ikutan, sesat. Ini bila kalau kita kiaskan dengan orang Yahudi Nasrani tadi. Orang Islam juga dulunya mereka sesat. Karena Islam ikut-ikutan pada nama saja. Setelah datang orang-orang yang mengajar Quran dan Sunnah, mereka bantah, mereka tolak. Sesat yang kedua. Malah orang-orang yang menyampaikan kebenaran berdasarkan dalil Quran dan Sunnah, mereka fitnah sebagai ajaran songsang, sesat. Padahal orang yang mengajar itu ada bawa dalil. Malah mereka pertahankan mereka punya followers, pengikut. Mereka selain sesat juga menyesatkan orang lain. Dan sesat yang ketiga, mereka berterus-terusan sampai mati dalam keadaan sesat. Ustaz tidak tuduh siapa-siapa ya. Ustaz hanya hendak menjelaskan makna ayat. Wujud tak? Terdapat tak jenis umat Islam seperti itu? Islam cara dulu, orang sampaikan kebenaran ditolak, lalu dia bersungguh-sungguh mengajar pengikut-pengikutnya, jangan ikut itu dalil-dalil ini. Dan yang ketiga, mereka berterus-terusan sampai mati. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah daripada menjadi manusia seperti itu. Itu yang Ustaz katakan tadi. Walaupun ayat ini pada asalnya untuk Yahudi dan Nasrani, 3 peringkat kesesatan, terkadang-kadang juga kesesatan yang sama juga menimpa sesetengah umat Islam. Karena sikap mereka sama. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita daripada 3 macam kesesatan tadi. Karena apa? Karena terlalu ikut hawa nafsu. Allahu Akbar. Cantiknya ajaran daripada Allah. Ingat, jangan lupa, kewajiban kita umat Islam terhadap Al-Quran ada berapa? Sudah ratusan kali Ustaz ulang. Ada 5. Iman pada Quran, kalamullah. Tilawatuhu, membacanya.
Al-fahmu bihi, faham. Tafsirannya, tadabbur. Al-amalu bihi, amalkan. Terapkan dalam kehidupan sehari-hari, laksanakan. Dan yang kelima, tablighu ilal akharin. Sebar-sebarkan kepada orang lain. Bapa-bapa dan ibu-ibu andai kata sudah faham penjelasan yang Ustaz cakap dan yang Ustaz tulis, jangan untuk diri saja. Sebar-sebarkan. Sebar-sebarkan video ini. Biarlah apa orang kata. Tapi ini Allah yang cakap. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut pada ayat 78. Apa dia sambungannya? Allah kutuk dan Allah laknat Bani Israel yang punya sikap seperti itu. Lu'inal ladzina kafaru min bani Israel ala lisani Daud wa Isa bin Maryam. Dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Telah dilaknat orang-orang kafir dari Bani Israel. Allah laknat, Allah kutuk Bani Israel, Yahudi ke Nasrani ke, dengan lisan Daud dan Isa putra Maryam. Yang demikian itu disebabkan mereka durhaka dan selalu melampaui batasan. Nih. Walaupun ayat ini dikatakan gara-gara sikap Yahudi dan Nasrani seperti itu sesat sampai 3 kali, akhirnya mereka layak mendapat laknat. Laknat ini bahasa kita kutukan, dan dalam bahasa Arab laknat itu maknanya dijauhkan dari rahmat Allah. Dijauhkan dari rahmat Allah. Walaupun pada asalnya laknat ini ditujukan kepada ahli kitab. Tetapi apabila umat Islam punya sifat yang sama, walaupun disampaikan hujah dan dalil yang kokoh dari Quran dan Sunnah, tetap tidak mau terima, mereka juga layak mendapat laknat Allah. Na'udzubillah min dzalik. Mengapa disebut Nabi Daud? Semua kita tahu, Daud dapat Zabur. Isa dapat Injil. Daud ini hidup sebelum Nabi Musa. Sebelum Nabi Isa. Daud anaknya Sulaiman. Sulaiman bin Daud. Setelah itu ada lagi Zakaria, ada lagi Yahya, baru Nabi Isa. Jadi Yahudi ini sudah dilaknat oleh Allah melalui lisan Daud lagi, dan melalui lisan Isa alaihissalam.
Abu Malik Al-Ghifari berkata, Bani Israel dilaknat melalui lisan Daud alaihi salam. Akhirnya mereka menjadi kera. Melalui lisan Nabi Daud, Bani Israel dilaknat, akhirnya mereka jadi monyet. Sedangkan laknat melalui lisan Nabi Isa, akhirnya Bani Israel menjadi khinzir, menjadi babi. Kutukan Nabi Isa kepada Bani Israel tertera di dalam Injil, dan kutukan Daud terhadap Bani Israel tertera di dalam Zabur. Begitu dikatakan oleh Abu Malik Al-Ghifari dalam kitab Fathul Qadir. Boleh lihat referensinya di bawah. Nah, hadirin dan hadir, sekarang kita sampai ke ayat yang terakhir. Ayat 79. Firman Allah. Mengapa mereka dilaknat? Padahal mereka banyak melakukan dosa. Kanu la yatanahawna am munkarin fa'aluh. Labi'sa ma kanu yaf'alun. Mereka satu sama lain selalu melarang. Mereka satu sama lain tidak melarang. Mereka satu sama lain selalu tidak melarang tindakan mungkar yang mereka perbuat. Sesungguhnya amat buruklah apa yang selalu mereka perbuat itu. Ayat ini memberi isyarat orang Yahudi dan Nasrani dulu masing-masing tidak saling tegur menegur. Walaupun mereka telah berbuat jahat, maksiat. Ustaz ulang sekali lagi. Kanu la yatanahawna am munkarin fa'alu. Mereka satu sama lain selalu tidak melarang tindakan mungkar yang mereka perbuat. Sesungguhnya amat buruklah apa yang selalu mereka perbuat itu. Coba dengar apa kata Syekh As-Sa'di dalam kitabnya Tafsir Al-Karim, Kalamul Mannan. Maksudnya, penyebab utama Allah mengutuk Bani Israel ialah karena mereka selalu melakukan kemungkaran dan mereka tidak saling mencegah kemungkaran yang berlaku. Kemungkaran demi kemungkaran mereka buat, tapi mereka tidak tegur, mereka tidak kritik, mereka tidak perbetulkan. Islam memandang orang yang tidak melakukan maksiat. Islam memandang orang yang tidak melakukan maksiat juga adalah berdosa, walaupun tidak buat maksiat. Mengapa berdosa? Jika dia melihat pelaku maksiat, lalu dia tidak melarangnya, dia tidak menegurnya, sedangkan dia mampu menegurnya. Rupanya kita yang tidak berbuat maksiat juga dikenakan dosa oleh Allah. Karena apa? Karena kita tidak menegur. Itu sebabnya bila ada kritikan-kritikan terhadap sesetengah ustaz ke yang cakap suka-suka hati tanpa membawa dalil,
Islam benarkan, malah suruh. Tak boleh diam, tegur. Itu kalau ulama, ustaz-ustaz. Begitu juga umara. Dia menteri ke, dia menteri besar ke, dia perdana menteri ke, dia presiden ke, itu umara. Bila buat perkara-perkara yang bercanggah dengan agama, tegur, kritik. Itu maksudnya. Jadi orang yang tahu hukum, barulah lepas dosanya bila dia tegur kemungkaran yang berlaku. Tapi andai kata dia tahu, tapi dia diam saja, tak mau tegur, dia juga berdosa. Lain halnya jika dia tidak mampu menegur. Nah, ini ada bahagian tersendiri. Bila dia tegur, dia akan diambil tindakan hukum ke atas dirinya atau orang ramai. Nah, ketika itu dia hendaklah tegur dengan hati. Itu Ustaz jelaskan pada bahagian akhir. Bukan Ustaz yang cakap. Ustaz pinjam kata-kata Imam Al-Qurtubi. Berkata Ibnu Atiyah, ijma' sepakat para ulama, wajib hukumnya mencegah kemungkaran ke atas orang yang mampu mencegahnya. Dan dia merasa aman dari bahaya untuk dirinya dan umat Islam lainnya. Wajib. Kalau dia merasa aman dengan menegur tersebut. Tetapi jika dia tidak merasa, jika dia merasa takut bahaya bakal menimpa dirinya atau umat Islam lainnya, maka hendaklah dia mengingkari dengan hatinya dan tidak menggauli pelaku dosa tersebut. Dia jauhkan diri. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba dengar baik-baik. Hadis sahih. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wa man lam yastati' fa bi lisanihi. Wa man lam yastati' fa bi qalbihi. Wa dzalika adhaful iman. Siapa melihat satu kemungkaran, hendaklah dia robah dengan tangannya. Tangan maksudnya dengan power, dengan authority. Dia punya authority. Cegah. Dengan power, dengan kuasa yang ada padamu. Wa man lam yastati' fa bilisani. Andai kata tak mampu karena tak punya power, tak punya authority, hendaklah kamu cegah dengan lidahmu. Cakap, tegur dengan lidah. Tak boleh buat macam itu, tuan. Tak boleh. Itu dosa. Nah, andai kata dengan cakap lisan pun tak mampu, wa malim sati fa biqalbi. Hendaklah dia ingkari dengan hatinya. Tak setuju. Wa dzalika adhaful iman. Cara yang terakhir itu menunjukkan selemah-lemah iman. Itu kalau tegur. Tapi kalau kemungkaran berlaku, sudahlah tak ada power, sudahlah tak tegur dengan lidah, sokong pula, maknanya setuju. Maknanya tak ada iman langsung. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan pelajaran tafsir kita pada pagi ini di bawah tajuk jangan melampaui batasan dalam beragama
dapat banyak pengajaran kita. Dapat banyak pengajaran kita daripadanya. Kita ikuti. Ingat kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Imani. Semua ini adalah kalam Allah. Baca, fahami, amalkan, dan sebar-sebarkan. Sebarkan video ini seluas mungkin. Biarlah apa orang cakap pada ustaz, ustaz tak kisah. Sebab kita tahu bahawa kita bercakap yang benar. Kita bukan menuduh, tapi hanya memberi kepahaman. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada sesat yang 3 jenis tadi. Namun demikian, walaupun kita tak boleh melampaui batas, ingat ghulu, melampaui batasan itu terbagi 2. Ada ghulu haq dan ada ghulu batil. Mungkin istilah itu pun kita baru dengar. Hadirin dan hadirat, pelajaran hari ini adalah second last. Kita jumpa insya-Allah minggu hadapan dengan pelajaran yang terakhir. Dari buku Tafsir Al-Furqan Juzuk 6. Nah, bagi yang belum memiliki juz yang ke-7, juz ke-7 sudah ada untuk kita pakai nanti mungkin pada pertengahan bulan Syawal nanti. Sebab next week insya-Allah kita ada kelas lagi. Kita akan belajar pelajaran terakhir dari buku ini. Nah,